Aslama-nwen ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel, s lefraḥ i sellmeɣ fell-awen s lmaḥiba Rebbi, lɛafiya Rebbi ad tili fell-awen wussan-agi lefraḥ-nwen. Ussan-agi n lɛid, ulawen-nwen ččuren d lefraḥ, temḥamlem wway gar-awen, tifrat d lɛafiya ḥekmen deg ulawen n wat tmurt merra. Ncallah lmaḥiba-agi tagmat ad timɣur, ad tdum seg wass ɣer wass, lefraḥ ikemlen ad yaččar ulawen-nwen, akken tettidirem di lɛafiya d tifrat s lǧiran-nwen. Awfan ad tili ddunit akken i dima, yak? Lameɛna, akken ay tettafem kul useggas ad iɛeddi kan lɛid, dɣa kulci ad yuɣal am zik, leɛdawa-nni gar-awen, tismin d lekraḥ, umeččečču d umennuɣ, aytmaten d tisetmatin, ayagi mačči d lebɣi Rebbi yebɣan ala lxir-nneɣ. Ya Ṛebb ameqqran, sfehmeɣ lmaḥibba-k, uqem diɣen deg wulawen-nneɣ lmaḥibba-k. Awfan ukk nḥemmel Ṛebbi, yan am-iḥemmel ula d nekkni. Awfan ukk nḥemmel Ṛebbi, yan am-iḥemmel ula d nekkni. Yettabaɛ dayem deg ubrid-nni. S lmaḥibba-k. Imi d lɛid, sɛiɣ iḍ-agi ayen ara neḥku ɣef lmaḥiba, lefraḥ d lɛafiya. Ncallah, akkenni ad tfehmem lebɣi n Ṛebbi i mkul yiwen deg-wen. Amezwaru f lmaḥiba. Nessen akk iḥemmel-aɣ Ṛebbi, akken i ɣ-d-idekker gma-tneɣ, awfan akken ḥemmel Ṛebbi, ad nemḥamel ula d nekkni, ad netbeɛ dayem abrid-nni s lmaḥiba. D lɛada n bunadem ad iḥemmel iman-is akter i iḥemmel Ṛebbi neɣ gma-s, akka ddunit. Yenna-d Sidna Ɛisa, ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek s wul-ik irkul, s terwiḥt-ik irkul, s ixemmimen-ik irkul, s lǧehd-ik irkul. Ad tḥemmleḍ lɣir-ik am iman-ik. Ulac amkan i bunadem ad iḥemmel iman-is deg imeslayen-agi n Sidna Ɛisa, yak? Ḥekkun ɣef sin irgazen di tmurt n Lḥend. Sefren lwaḥid yusawen deg idurar yeɛlayen. Argaz amezwaru d asɛay isefren f iǧal n lxedma-s. Mačči d tikkelt tamezwarut i iɛedda ubrid-nni n udrar. Yelsa mliḥ, iwakken ara imneɛ seg ubeḥri d usemmiḍ n udfel. Wayeḍ d aqeddac Ṛebbi, yeddan ḥafi, yelsa kan aqendur arqaq. Akken t-sefren lwaḥid, argaz wis sin yeḥka-yas i umezwaru ɣef Sidna Ɛisa, mi yella deg ddunit, akken dima yettxemmim ɣef lxir n wiyeḍ, itettu iman-is. S lḥadaqa i d-iḥessis usɛay-nni, armi d-wwḍen ɣer kra n lḥaǧa iqeflen abrid-nsen, lḥaǧa-nni iɣumm s udfel, ulamek ara ɛeddin. Asɛay ibɣa ad yaweḍ s axxam, ur ibɣa ara ad iḥebbes, ma d lmumen-nni ikna, iswexxer adfel-nni, ad iẓer acu yellan ddaw-as. Yufa yiwen urgaz yettwaɣelben s usemmiḍ, iqerreb ɣer lmut. Eǧǧ-it, i s-yenna usɛay, mebla ccek ad immet, ma ur immut ara ayagi. Ula d nekkni ad nemmet yid-s ma necɣel-d yis. Iyya! Ma d lmumen-nni iḥemmlen Ṛebbi s wul-is irkul, s terwiḥt-is irkul, s uxemmem-is irkul, s lǧehd-is irkul, imekta-d diɣen imeslayen nniḍen n Sidna Ɛisa, mi d-yenna ad tḥemmleḍ lɣir-ik am iman-ik. Lukan d nekkini i yettmettaten dinna deg udfel, i d-imekta, lukan ad iɛeddi Sidna Ɛisa, ur yettaǧǧa ara dinna ad mmteɣ weḥd-i. Ad iyi-irfed, ad iyi-isellek. Dɣa yerfed argaz-nni ifuclen, isers-it f tuyat-is, ibda tikli. S leɛqel, bdan ad ḥmun leɛḍam-is, annect ay tewɛer tikli fell-as. Lḥamu-nni isɛedda aqendur-is arqaq, ikcem-d di leɛḍam n win i ibubb tuyat-is, ibda ad iḥerrek. Dɣa iṣubb-d f tuyat umeslak-is, ibda ad yeddu weḥd-s. S leɛqel, akken ddan lwaḥid, ufan asɛay-nni iɣlin deg udfel immut. Netta ixemmemen ala f iman-is d rrbeḥ-is, ur imneɛ ara. Ma d lmumen ifkan lǧehd-is irkul ad isellek wayeḍ, iburek-it Ṛebbi. Anwa seg sin irgazen-nni i la d lmital-ik, a gma? Yenna-d Sidna Ɛisa, acu ara yenfɛen i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul, ma truḥ-as terwiḥt-is? Lefṛaḥ-nni ay tferḥem ussan-agi n lɛid, ad idum ɛni? Mi fuken iṣurdiyen-nni, ad tesxeṣreḍ ɣef llebsa tajdiṭ, la akked tuččit lɛali. Amek ara yili wul-im a weltma, mi ara ifak zzhu, ad tuɣaleḍ ɣer lxedma n kul ass, la akked leɛtab-nni tennummeḍ? Ɛni ad tferḥeḍ imiren? Win isellen Sidna Ɛisa d ameslak-is, izmer ad iffer, ad iffeɣ d lɣaleb, ad ifreḥ, ad idekker ula di lweqt n ccedda. Ḥassiset i wayen yeḍran i sin n ṛṛsul n Sidna Ɛisa zik. Ma tesɛam tektabt n Yinǧil, tzemrem ad teɣrem ayen yeḍran si tasuret 16 n ccɣel n ṛṛsul. Wid iḥessisen ddurt iɛeddan, ad tecfum, ɣriɣ-awen ɣef yiwet teqcict yesɛan ṛṛuḥ n lemkacfa. Bulus, mi tetbeɛ-iten, tettɛeggiḍ fell-asen, yumer-as i ṛṛuḥ-nni n lemkacfa s yisem n Sidna Ɛisa ad iffeɣ seg-s. Dɣa deg ddqiqa, teḥla. Ma d imawlan-is, imi walan truḥ lfayda-nsen, ṭṭfen Bulus d Sila, zuɣren-ten ɣer umkan n ssuq zdat leḥkwam i ten-yewten, rran-ten imiren ɣer lḥebs. Ittwakteb di ttnaṣfa n yiḍ, Bulus d Sila ttẓallan, ttdekkiren lḥemd i Ṛebbi, imeḥbas slan-asen-d. Ɛni mačči d leɛǧeb wagi? Anida ufan tazmert ad ferḥen deg umkan-nni n lḥazen d leɛtab? Ɛni mačči ɣer umeslak d Ssid-nsen Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Ur ken-ttwaliɣ ara iḍ-agi akken tettḥessisem. Imken ittḥessis yiwen iɛetben f udem n Sidna Ɛisa. Imken tḥezqeḍ nezzeh, alaxaṭer telliḍ d amasiḥi ittidiren gar lǧiran-ik yellan d inselmen. Tferḥeḍ deg wayagi? Ḥessiset i yimeslayen nniḍen n Sidna Ɛisa mi d-yenna: "D iseɛdiyen ara tilim mi ara ken-bexsen, ara ken-qehren, ad inin deg-wen s ẓẓur mkul ccer f ddemma-w, ferḥet, ilit di lefṛaḥ ameqqran, alaxaṭer lujur-nwen ad yili meqqur deg igenwen, imi akkagni ay qehren lenbiya qbel-nwen." Ala d Sidna Ɛisa i yettaken lefṛaḥ am agi i wid i t-itebɛen. Acu ɣef ara tferḥem di leɛtab? Alaxaṭer ma yella tɛetbem f udem n Sidna Ɛisa, mačči kan ad tesɛum lujur deg igenwen. Lameɛna Sidna Ɛisa issefhem-aɣ nezmer ad nesɛu ttaḥqiq belli ismawen-nneɣ ttwaketben deg lǧennet. Ittraǧu-aɣ Ṛebbi dinna. Ṛasul Biṭrus yenna-d: "S wayagi ay tferḥem nezzeh, ulamma tura tḥeznem i kra n lweqt, ma yessefk, s ttjerribat imxalfen, iwakken ajerreb n laman-nwen iɛzizen akter n ddheb ifennun, ulamma ittuqeṭṭer s tmes, ad awen-d-yuɣal d leḥmad, d lɛaḍima, d lḥerma, mi ara d-iban Ɛisa Lmasiḥ." Tjerrbeḍ lefṛaḥ-nni neɣ mazal di lxuf ay telliḍ f ddemma n laman-ik deg Sidna Ɛisa? Lmaḥiba, lefṛaḥ, lɛafya. Mi iṛuḥ si ddunit-agi, Sidna Ɛisa yenna-yasen i wid i t-itebɛen: "Ǧǧiɣ-awen lɛafya, fkiɣ-awen lɛafya-inu. Ur awen-tt-ttakeɣ ara akken i tt-ttaken wat ddunit. Ul-nwen ur issefk ara ad itḥeyyer neɣ ad yugad." Amek ur ittagad ara bunadem lweqt-agi? Amek ara yesɛu lɛafya? D lxuf i iḥekmen deg ulawen n wat ddunit akken nmeyyez ccher-agi. Anɛam, lameɛna d at ddunit ur nessin ara Sidna Ɛisa yettagaden. Wid i t-yesɛan d ameslak-nsen, wid yessnen lmaḥiba-ines, wid ijerrben lefṛaḥ i d-yettak ula di lweqt n leɛtab, ttilin di lɛafya, alaxaṭer sɛan deg ulawen-nsen win yettusemman d lmir n lɛafya. Lɛafya i d-yettak Sidna Ɛisa mačči d tin i ttaken at ddunit. Mi d-ilul Sidna Ɛisa, yiwen n lɣaci n lmeḥella igenni, imlal d lmelk Ǧibril ixebbren wat ddunit ɣef talalit-is. Ḥemden Ṛebbi, qqaren: "Lḥemd i Ṛebbi ttɛala, deg igenwen ɛlayen nezzeh, lɛafya ɣef lqaɛa gar imdanen-nni iṛuḍa." Kunwi s ilemẓiyen iferrjen deg tilivizyu di lweqt n lɛab ulimpik, tferḥem mi ttilin gar wid iḥeḍren ilemẓiyen d tilemẓiyin lǧezayriyen icerken di lɛab-nni. Imken tecfam, uqbel ay bdan lɛab, Yiwen ilemẓi iddem taftilt iceɛlen, yuzzel seg yixef n ddunit ɣer tmurt-nni anida nnejmaɛen wid icerken di llɛeb-nni. Awal Ṛebbi iqqar-aɣ-d: "Ay cebḥen ɣef idurar iḍarren n wid yettawin lexbar lɛali, yettberriḥen lɛafya, i win yettxebbiren sseɛd, yettberriḥen leslak." Nnbi i iketben imeslayen-nni inebbeh mačči ɣef bunadem yeddmen taftilt ɣer llɛeb ulampik, lameɛna ɣef Lmasiḥ i d-iwwin lexbar lɛali, lɛafya d leslak ɣer wid irkul ara t-iqablen deg ddunit. Gar leǧnas i nnejmaɛen lweqt n llɛeb ulampik, ttilin tifrat i kra wussan kan. Imiren ttuɣalen ɣer leɛdawa d umennuɣ-nsen. Akken i d-iqqar Ṛebbi, ulac lɛafya i yimcumen. Ma d Sidna Ɛisa mi d-yusa, iwqem lɛafya d tifrat s idammen-is, yenɣlen ɣef ddnubat irkul medden. Netta ur nessin ara maḍi ddnub, Ṛebbi irra-t ddnub f ddemma-nneɣ, iwakken ad nuɣal yis lḥeqq Ṛebbi. Ihi, aytmaten d tisetmatin, iḍ-agi nettḥellil-iken s yisem n Lmasiḥ, frut kunwi d Ṛebbi. Dɣa ad iččar ulawen-nwen s lmaḥiba-ines, s lefraḥ i d-ikkan sɣur-s. Ulawen-nwen imiren ur ttḥeyyiren ara, ur tettagadem ara ayen i ken-ittrajun, lxaṭer lɛafya Ṛebbi yifen mkul lfehma, ad tjemɛ ulawen-nwen d ixemmimen-nwen deg Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Ḥmed i Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Ḥmed i Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Mi nella bla ṣṣber, deg uɣbel ameqqran, yefka-yaɣ-d Sidna Ɛisa, usawen deg yigenwan. Mi nella bla Ma yella tettḥessisem, tcedham tudert-agi tajdiṭ i d-ittak Sidna Ɛisa, nezmer ad awen-nceggeɛ yiwet tektabt ara ken-yesfehmen amek tzemrem ad tt-tesɛum ula d kunwi. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, sutret tektabt-nni yettusemman La vie nouvelle en Christ s tafransist, tettili diɣen s taɛrabt. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco, sutret tektabt-nni yettusemman La vie nouvelle en Christ. Ḥessiset lḥedd i d-iteddun f lweqt-agi, i nnuba nniḍen am tagi. A wen-ibarek Ṛebbi, azul fell-awen. Ḥmed i Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Ḥmed i Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Mi nella bla ṣṣber, deg uɣbel ameqqran, yefka-yaɣ-d Sidna Ɛisa, usawen deg yigenwan. Mi nella bla ṣṣber, deg uɣbel ameqqran, yefka-yaɣ-d Sidna Ɛisa, usawen deg yigenwan. Yuɣal d ṣṣifa n wergaz, yulul deg uddaynin. Ruḥen-d imeqqranen, wwin-as tiresfin. Yuɣal d ṣṣifa n wergaz, yulul deg uddaynin. Ruḥen-d imeqqranen, wwin-as tiresfin. Yusa-d deg tigulelt, yerna idder deg wannuz. Yuɣal deg umkan-nneɣ, netta yellan d ameɛzuz. Yusa-d deg tigulelt, yerna idder deg wannuz. Yuɣal deg umkan-nneɣ, netta yellan d ameɛzuz. Ferḥent lmalayek ɣer tlellit-nni, mi d-ilul dekren-t s imeslayen-agi. Ferḥent lmalayek ɣef tlellit-nni, mi d-ilul dekren-t s imeslayen-agi. Leḥmed di Ṛebbi, ɣer umkan ɛlayen, lɛafya di ddunit, lebɣi lɛali ɣef medden. Leḥmed di Ṛebbi, ɣer umkan ɛlayen, lɛafya di ddunit, lebɣi lɛali ɣef medden. Ad nefreḥ nezzeh tura, ad nbarek lwali, yuɣal-is Ṛebbi d baba-tneɣ lkulli. Ad nefreḥ nezzeh tura, ad nbarek lwali, yuɣal-is d Ṛebbi d baba-tneɣ lkulli. Ṛebbi ihedder zik, ikemmel wayen inna, yefka-yaɣ-d amsellek, ad netbeɛ s lmaḥibba. Ṛebbi ihedder zik, ikemmel wayen yenna, yefka-yaɣ-d amsellek, ad netbeɛ s lmaḥibba. Ṛebbi ihedder zik, ikemmel wayen yenna, yefka-yaɣ-d amsellek, ad netbeɛ s lmaḥibba. Ṛebbi ihedder zik, ikemmel wayen yenna, yefka-yaɣ-d amsellek, ad netbeɛ s lmaḥibba. Ṛebbi ihedder zik, ikemmel ikemmel wayen yenna, yefka-yaɣ-d amsellek, nerbeḥ s lmaḥibba. Ṛebbi ihedder zik, ikemmel wayen yenna, yefka-yaɣ-d amsellek, nerbeḥ s lmaḥibba.